Izihlobo zam ngokuparafini zizalelwa kulaa Cape. Yabona idlozi lakhe angeze likulahla. Yabona uNkulunkulu angeze akulahla. Idlozi lakho funeka ulimamele uma lithetha nawe. Idlozi lakho qha wena uyaphakuzela wena, awumameli idlozi lakho. Mawuzohamba ungena ngapha nangapha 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 nangapha, uzo-end up ulahleka, uzo-end up usombathiswa ngaba bantu bakunyangayo ngoba idlozi lakho awulithembi, noThixo awumthembi. Thenga amanyanga ngoku, thenga izihlwele zakho, thenga uThixo, guqa ngedolo uthandaze. Kodwa nathi singasebenzisana nedlozi lakho, sisebenzisana nedlozi lakho, sikupha amandla unqobe izitha. Ndiphethe enye into ekuthiwa unqoba izitha, ndiphethe unqoba izitha ozoncedisa idlozi lakho, uncedisa noThixo. Thixo, mamela uThixo nedlozi lakho, ndikwelekelele ke mna, ndikuncedise for ukunqoba izitha ezikusokolisayo, ezingafuni usuka ecaleni kwakho. Ndiphethe unqoba izitha, uyazinqoba zonke ezi zitha zikufake phakathi. Nawe uzotsho ubomi yawo udibene nendoda, udibene amadoda, indoda yamadoda. Thokozani kokuparafini.